الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلوبنا بحق سيدنا محمد واهد قلوبنا بحق سيدنا محمد واهد قلوبنا بحق سيدنا محمد اللهم صل على محمد ورسولك وسبحانك سيدنا الحمد لله سبحانه وتعالى dan karunia-Nya. Salawat dan salam selalu senantiasa tersampaikan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa hadir di tempat yang baik yang mulia ini dalam rangka mengikuti kegiatan rutinitas kita minggu sekali yang malam Senin di Yayasan Rawdatul Jannah Cipulir, yaitu pembacaan Ratibul Hadan, zikir tauhid, dan juga kita akan ikuti bersama mau'izah hasanah dari kita Ustaz Nabi Muhammad. Mudah-mudahan hadir kita pada kesempatan malam hari ini senantiasa mendapatkan kebaikan dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi wasilah yang menghapuskan segala dosa-dosa kita, menjadi wasilah yang mengangkat kita kepada baginda Rasulullah SAW, menjadi penghubung kepada guru-guru kita, kepada orang-orang tua kita yang telah meninggalkan kita, kakek nenek kita, keluarga kita, semuanya ditempatkan di tempat yang sebaik-baiknya, diterima amal ibadahnya, dan kemudian menjadi roboh dari Al-Fatihah dan Zikir wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihanzili al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. روح المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آبائه وأزواجه من الأنبياء والمرسلين وعلى كل منهم وصحابته أجمعين ثم إلى غير الوجه الشاد وروس العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن عتب الحداد صاحب هذا العالمين ثم إلى جميع سادتنا الأمين وأئمة المجتهدين والعلماء العاملين وصفيان الحقيقين وعن ذكر التوحيد ومشايخنا في الدين ومشايخنا فالذات أجمعين بأن الله يعلن درجاتهم في الجنة ويعينهم علينا ببركتهم وأسرارهم وأموالهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى أرواح والدينا ومن استسقنا إليه ومن استسقى إلينا وأمواتنا خاصة وأموات المسلمين خصوصا من آزين ولهم ولا تغفر لهم بأن الله يتمسهم برحمة المغفرة ويسقنهم الجنة وأن الله يرحمنا والمسلمين ويصلحهم إياهم ويرزقنا زيادة في العلم والفضل على جميع الرسل وبركة في العمر وشحة في الجسم وسعة في رزقه وتوبة قبل الموت وصحة عند الموت وحولا في سفرة الموت ومغفرة بعد الموت وعند الحساب وآمنا وعذاب بالقبول وتمام كل صور
ونيل خيره المعمور مبرعا بالنبل والفضل وإلى حضرة سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات ولا يؤوده حفظهما آمن الرسول بما أنزل إليه ربه والمؤمنون كل آمن بالله لا نفرق بين أحد وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك لا يملك الله نفسا إلا نفسها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا ربنا ولا تحملنا وأطعنا وأطعنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله فاتنا وصدقنا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله فاتنا وصدقنا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله فاتنا وصدقنا يا ربنا واعف عنا واعف الذي كان منا يا ربنا واعف عنا واعف الذي كان منا يا ربنا واعف عنا واعف الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا
أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصرف وضرب ووجد وعز وكلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله
صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ثم إلى روح سيدنا المهاجرين إلى الله أحمد بن عيسى وسيد الفاقر المقدم محمد بن علي بن عبد النبي ورسلهم وقولهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وأن يعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأموالهم وعلمهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الفاتحة إلى أرواح السادة المصطفين المحققين وعلماء العاملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وأن يحيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ثم الفاتحة إلى روح سيدنا قطب الرشاد وقاص العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن عبد الأحمد صاحب الراتب ووصول وقوله أن الله يعلم درجاتهم في الجنة وأن يعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم وجدت من الله يحفظ وزور المسافرين من المسلمين في البر والبحر أجمعين أن الله يصحبهم سلاما ويردهم إلى أوطانهم سالم طالب محفوظ مرزوق في خير ونفع وعافية وأن الله يقضي أعمارنا في معاده ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يجنيون الفتن والمحن الظهر منها والبطن. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الفاتحة إلى أرواح أمواتنا خاصة وأموات المسلمين أجمعين عامة ورزقنا بهم حسن الخاتمة عند الموت في عافية وبنية وقبول وشرط الجسم والمعقول وسائر سعد ظاهر وباطن في الدين والدنيا والآخرة تابعة لكل شيء تابعة لكل خير آخرة لكل المحسن لنا ولوالدينا ولأحبابنا ولمشايخنا في الدين وعادته والعافية وعلانية أن الله ينور قلوبنا إلى وواجبا مع التقوى والهدى والعفاف والموقع لدين الإسلام
بحق الوالدحات بحق سيدنا ونبينا جامعة لكل صالحات وكفة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم أستغفر العظيم أستغفر العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي في نعمة في مسجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وبعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد يا ذا الملك والفتوحات يا باسط الذي يبسط لمن يشاء بغير حساب وابسط علينا رزقنا واسع من كل جهة وابسط علينا كل حلال واسع من كل جهة وابسط علينا رزقا حلالا واسع من كل جهة من خزائن غيبك بغير منة مطلوب بما بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك ونستعيذك يا لنا وداننا أنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم فلينا منك فيك نبيك ومالك عيادك وجوارك من كل شر شيطان مريض والجبار عنيد وذي عين وذي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا بالتقوى الاستقامة وإلى الموجبات الندامة في العالي والمال إنك سميع الدعاء. اللهم اجعل قراءتنا هذا الرتيب في هذا المجلس سببا ليسر مرادنا وسببا لبلوغ مقاصدنا وسببا لدفع الفتن والمحن عنا إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل قراءتنا هذا الرتيب في هذا المجلس سببا لوصول مرادنا وسببا لبلوغ مقاصدنا وسببا لدافع الفتن والمحن عنا إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل قراءتنا هذا الرتيب في هذا المجلس سببا لوصول مرادنا وسببا لبلوغ مقاصدنا وسببا لدفع الفتن والمحن عنا إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وبارك أهلنا إلى سيرة بيت الله وزيارة قبر رسول الله بحق هذا الرتيب وصحبه. اللهم بارك باركنا وبارك أهلنا وأولادنا إلى سيرة بيت الله وزيارة قبر رسول الله بحق هذا الرتيب وصحبه. اللهم بارك وبارك أهلنا وأولادنا إلى زيارة بيت الله وزيارة قبر رسول الله بحق هذا الرتيب وصحبه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا كما متقبلنا وظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك سر عنا وآتنا وارحمنا وكلنا رزقنا. يا عالم السر منا لا تهتك سر عنا وآتنا وارحمنا وكلنا رزقنا. يا عالم السر منا لا تهتك سر عنا وعافنا وارحمنا وكلنا رزقنا. يا الله بلا يا الله بلا يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بلا يا الله بلا يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بلا يا الله بلا يا الله بحسن الخاتمة. يا الإمام يسع اذكر بنا في حالتك إنك لطيف لم تشأ اذكر بنا والمسلمين. يا لطيفا لم تشأ اذكر بنا فيما نشأ إنك لطيف لم تشأ اذكر بنا والمسلمين. يا لطيفا لم تشأ اذكر بنا فيما نشأ إنك لطيف لم تشأ اذكر بنا والمسلمين. يا ربي آمنا مما نخاف. يا أرحم الراحمين سلمنا مما نخاف. يا أرحم الراحمين نجنا مما نخاف. يا أرحم الراحمين آمنا مما نخاف. يا أرحم الراحمين سلمنا مما نخاف. يا أرحم الراحمين نجنا مما نخاف. يا أرحم الراحمين آمنا مما نخاف. يا أرحم الراحمين سلمنا مما نخاف. يا أرحم الراحمين نجنا مما نخاف. ونحن دعوة فيها سبحانك اللهم وتيت فيها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مقام يا واسع كرمي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مقام يا واسع كرمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا الخطايا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا الخطايا يا واسع الكرم أمن تدابر ذكرى بذي سلامي وجسدا منزر بمخلة بنبي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا الخطايا اللهم صل وسلم وبارك عليه. Kepada yang terhormat Ustaz Najib Muhammad, kepadanya kami persilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. وعلى هذه وعلى كل إن شاء الله وإلى هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه الذرية وأهله المرسلين وصحابة أجمعين التابعين التابعين والعلماء العاملين والمصالحين والمباشرين والمحدثين والمحققين ثم إلى روح سيدنا اللهم فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Seluruh jamaah Majelis Rawdhul Haddad Yayasan Raudhatul Jannah Cipulir yang sama kita hormati Wakil Ketua Bapak Andri Omas Kusmayan Sarjana Hukum, Saudara Rahmatullah, Saudara Mundani, Saudara Sasibi, Saudara Ibn Saifuddin, Bapak Trianto, Sarjana Ekonomi, Mas Yos, Bang Mas Dipalsa, dan seluruh jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari ini kita dapat hadir dalam rangka Majelis Rawdhul Haddad yang setiap malam Senin minggu kedua senantiasa kita melaksanakannya. Mudah-mudahan kita bisa mengambil manfaat dan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita doakan Ketua Umum kurang sehat ya, mudah-mudahan sehat kembali, terus sehat, bisa beraktivitas kembali dan bersama kita semua. Bapak Hendra, amin ya robbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal abda idza udi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu hatta innahu yasma'u qur'ani halihim
Innal abda, sesungguhnya seorang hamba, ya manusia, ya, mau laki mau perempuan, mau muslim mau non muslim, ya kan. Idza wudi'a fi qabrihi, apabila diletakkan di dalam kuburnya, ya kan, karena semua pasti mati, akan menempati satu tempat yang namanya kubur, makbar, ya. Wa tawalla anhu ashabuhu, lalu telah berpaling teman-temannya atau sahabat-sahabatnya meninggalkannya, ya. Siapa yang ikut ke dalam kubur? Nggak ada, pasti pulang, ya kan. Istri pulang, anak pulang, yang teman ngopi tiap hari pulang, ya. Sahabat kita malah ketika diuruk nginjeknya paling kenceng, lebag, ya. Semua pulang, ya, nggak ada ikut di dalamnya. Hatta innahu yasma'u qur'ani alihim, sehingga ia mendengar suara trompa dal, ya kan, wak, dengeran tuh, ya. Yo, ada jepitnya putus karena nyeblok, ya, ditariknya susah bener, ya. Ini harus diyakini dengan kacamata iman, ya. Tapi kalau di kacamata akal manusia nggak nyampe, ya nggak mungkin kita yakin. Di sini sahih, ya, gitu. Jadi melihatnya dari kacamata keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Atahu malakani, datang dua malaikat. Tuh. Daripada pergi, ya kan, datang, ya. Fayukhidanihi, lalu mayit tadi didudukin oleh malaikat, didudukin, ya. Fayakulani lahu, maka kedua malaikat tadi berkata lahu kepada si mayit, ma kunta taqulu fi hadzal rajul, tuh. Bagaimana pendapatmu, menurut Anda, menurut kamu gimana, kata malaikat, tentang laki-laki ini. Yang dimaksud laki-laki ini adalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Digambarkan gitu. Misalnya gini, coba menurut ente itu siapa? Gitu. Digambarkan. Maksudnya Nabi Muhammad. Fa amal mu'minu, kalau si mayit tadi orang beriman, ya, fa yaqulu, dia menjawab, asyhadu annahu abdullah wa rasuluh, aku bersaksi bahwa dia adalah hamba Allah wa rasuluhu, dan utusannya. Tuh. Orang beriman dapat jawab. Insya Allah kita dapat menjawab. Amin, amin ya robbal alamin. Permasalahan jawaban ini kan mudah. Kita nih udah dibocorin. Udah dibocorin nih. Ibarat orang ulangan mah, kisi-kisi sudah kasih tahu. Begini jawabannya. Tuh. Pertanyaan itu doang. Walaupun ada redaksi lain, pertanyaan marobuka, manabiyuka, gitu kan. Tapi ini hadis, redaksi ini hanya itu pertanyaannya, ketika digambarkan Rasulullah suruh jawab apa itu. Tapi orang beriman itu bisa jawab, asyhadu annahu abdullah wa rasuluh. Wa yuqalu, maka berkata si malaikat, unzur, lihat, ila ma'adika minan nar, tempatmu di neraka. Sebenarnya nih, kita ini nih di neraka gitu kan. Gambaran neraka, Masya Allah, tabarakallah, dahsyatnya. Ya. Kita nggak bakal sanggup, ya, kalau sekarang ini diperlihatkan tentang neraka, ya. Begitu. Qad abdalakallahu bihi maq'adan, telah diganti oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi tempat dudukmu minal jannah, di surga. Tuh,
Tadinya di neraka nih, kita dikasih tahu no. Karena asbab tadi bisa jawab pertanyaan malaikat dengan menjawab asyhadu annahu abdullah wa rasuluh, maka sebenarnya tadi neraka kamu. Karena bisa jawab itu nih tempatmu. Tempat duduknya di dalam surga. Wa yarahuma jami'an, lalu dia melihat kedua tempat itu semuanya. Masya Allah, berbalik masuk surga. Ya. Kalau lihat surga ya luar biasa juga, sama sebaliknya, nikmat luar biasa. Ya. Wa yufsahu lahu qabruhu, dan diluaskan di dalam kuburnya sab'una dzira'an, sebanyak 70 hasta. Hasta itu nih dari ujung jari sampai sikut, hasta. Kalau satu depa 1 meter gini nih, lebih meter setengah lah ya. Diluasin, makanya kita kadang berdoa, ya kan, mudah-mudahan diluaskan kuburnya. Gitu. Emang ada kuburan disempit? Ada juga, ya. Dalam hadis lain begitu, disempitkan kuburnya ada. Ya. Wa yumla'a alaihi khadiran ila yaumil yub'atsun, dan dipenuhi kuburannya dengan berbagai tumbuhan yang berwarna hijau sampai hari di mana manusia dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuh. Gampang banget ya jawaban begitu doang ya. Nah, tapi bukan sekedar kita menghafal dengan pertanyaan dan jawaban semudah itu gitu. Sekarang kita hafalin tiap hari dari pagi sampai pagi lagi. Ya, tapi kagak melakukan perintah Allah, nggak mengikuti ajaran Rasul. Ya besok sampai budek juga nggak bakal bisa jawab. Tuh. Jadi yang bisa memudahkan kita jawab dengan asbab kita menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kita nih silaturahim di majelis ini, majelis Raudatul Jannah, majelis Ratibul Haddad, upaya untuk bagaimana bisa menjawab pertanyaan daripada malaikat. Kalau kita senang-senang aja di dunia, maksiat aja, nggak mau dekat kepada Allah, kita ngapalin, ya nggak bakal bisa jawab. Nggak pernah sholawat, nggak pernah beristighfar, ya nggak pernah kita memberikan sesuatu yang baik. Jangan harap kita bisa jawab. Ya, maka pertanyaan mudah, jawabannya tidak semudah yang kita bayangkan. Makanya ini upaya-upaya begini, ya, untuk mempermudah jawaban kita. Hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan kita kepada Allah secara vertikal dan hubungan kita juga kepada sesama manusia itu kudu dibangun. Ya, kudu dibangun. Jangan kita agak saya mah sholat aja, nggak bisa. Saya mau bermasyarakat aja, nggak ibadah, nggak bisa juga. Dia harus balance antara vertikal dan horizontal. Tuh. Torekat yang bagus, kata ahli torekat, ya, bukan semata-mata ia sholat mulut tiap malam, tahajud nggak henti-hentinya, lalu besok puasa, lalu dia baca Al-Quran nggak berhenti-berhenti, kan? Tapi di samping itu torekat yang paling bagus adalah apa? Menjaga hati, nih, hati kita, jangan dengki, jangan ujub, jangan sombong. Ya. Sholat mah sholat, sombong terus jalan, nggak bisa. Jadi standarnya bukan itu gitu. Jadi sejauh mana kita bisa berinteraksi kepada sesama dengan baik, itulah aplikasi daripada hasil oleh-oleh riadoh kita kepada Allah, menjalankan ibadah. Hasilnya kita bawa ke dalam kehidupan sehari-hari. Karena sholat itu apa? Tanha anil fasya wal munkar. Sholat itu mencegah perbuatan keji dan munkar. Tapi kalau setelah sholat masih munkar aja, masih keji aja,
buat apa sholat gitu. Maka kita juga jangan suka meremehkan orang yang nggak sholat, jangan meremehkan orang yang jahat, belum tentu kita itu lebih baik dari mereka. Bisa jadi nanti dibalik oleh Allah kita lebih buruk dari mereka. Maka yang perlu kita jaga hati kita, ya, dengan husnuzon, ya, berbaik sangka, ya, jangan sakiti hati kita dengan kita sendiri. Kadang kita pusing, stres, mikirin orang dipikirin, pikirin diri kita. Kadang kita nggak bisa tidur, habis ngerokok udah habis, bangun lagi mata kering, malah udah ngopi, masih kurang juga. Nonton bola udah habis 2 pertandingan, masih juga belum tidur. Mikirin orang, mau ngapain? Mendingan kita pelongin, ya. Kita mikirin diri kita sendiri. Kita mikirin diri sendiri belum tentu benar. Nah, gitu. Jadi torekat yang bagus adalah bagaimana hati kita bisa manage, ya, dengan sebaik-baik. Gitu. Memang berat, ya, setannya berat, ya, harus menggoda kita. Nah, gitu. Jadi pertanyaannya semudah itu, tapi jawabannya nggak semudah apa yang kita bayangkan. Wa amal kafiru awil munafik nih. Sedangkan orang kafir dan orang munafik, ya, wa yuqalu lahu, dikatakan kepadanya, pada orang kafir dan munafik, ma kunta taqulu bi hadzal rajul. Apa yang kau atau pendapatmu tentang lelaki ini? Maksud Nabi Muhammad. Tapi kalau orang kafir, orang munafik, jawabannya apa? La adri, saya nggak kenal, saya nggak tahu tuh. Saya nggak kenal, saya nggak tahu. Kenapa dia nggak beriman kepada Allah? Dia nggak beriman kepada Rasul. Mereka kadang beriman sebagai label saja, tapi amalan-amalan yang tidak sesuai apa yang diajarkan Rasul, kadang dia sering berbuat kemusyrikan, kemunafikan, maka tidak. La adri, dia tidak kenal tuh. Wa kuntu aqulu ma yaqulun nas, dan aku hanya mengatakan seperti yang dikatakan orang-orang. Ya katanya si Nabi Muhammad gitu kan. Katanya Muhammad itu begitu doang. Tapi dia nggak mengimani, dia nggak menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Fa yuqalu lahu la daraita wa la talaita. Lalu dikatakan kepadanya, kamu tidak mengetahui juga dan juga tidak pernah membaca. Summa yudrabu bimitrakin. Nah, orang kafir tersebut dikemplang palanya, dipukul, ya, min hadidin, dari besi, martil, palu tuh dari besi. Kita nih diketok kepala kita, bagaimana rasanya tuh? Ini yang ngetok malaikat lagi, ya kan? Bedug aja kalau dipukul luar biasa tuh kedengerannya, sekenceng-kencengnya. Apalagi pala kita itu dengan martil atau palu yang besi. Dorbatan, sekali pukulan, baina udzunaini, di antara kedua telinga, fayasihu sayhatan, hingga ia menjerit sejerit-jeritnya, yo sakitnya luar biasa. Kita kejedot sakit, ini luar biasa, diketok yang malaikat pakai martil besi tuh. Yasma'uha, terdengar oleh makhluk, man yalaihi, ya, di sekitarnya, ghaira sakalaini, kecuali jin dan manusia. Jadi jin dan manusia gak dengar. Kalau kita dengar luar biasa, utang kabur, nggak mau balik lagi. Wogah di kuburan tiap hari dengerin orang dipukul gitu. Sampai lagi di tanah Mesir tuh, yang di kuburan ada Buddha, ada ya Nasrani tuh. Karena emang Allah kasih nggak denger. Karena ada dalam hadis lain tuh, ketika Rasulullah Muhammad SAW berjalan bersama sahabatnya dengan untanya, lalu untanya bergerak-gerak nggak mau meneruskan perjalanan. Sahabat tanya kepada Rasul, ya Rasul, kenapa ini unta nggak mau melanjutkan perjalanan, bergerak-gerak gitu tuh, ya? Apa kata Rasul? Ini ada kuburan tua, sedang disiksa. Tuh, kalau kalian saya izinkan bisa dengar, nggak mungkin bisa. Nggak mungkin sanggup mendengarnya. Hanya binatang yang sekarang bisa tuh, bisa dengar. Ya, ayam bisa. Emang kenapa ya Rasul? Sedang disiksa kuburan tua ini di dalamnya. Ada dua kesalahannya.
Yang pertama, kalau kencing nggak istinja. Yang kedua, suka adu domba, provokator. Nah, digubris. Ya, namimah. Ya, kencing nggak cebok. Biasanya orang laki. Ya, diturun di got jadi udah. Di balik dinding, tembok, kiri kanan ada. Di balik bajai jadi. Gua ilah. Lah mau kan ngapa? Ente mau sholat najis. Jadi nggak sholat. Alasan ada aja. Tuh. Banyak jadinya dampaknya. Maka kalau istinja, kalau dalam kondisi darurat, kan diajar dalam fikih. Bisa dengan sesuatu yang peren. Atau peren, kasar. Ya kasar ya. Bisa dengan daun. Bisa dengan tisu. Ya. Bisa dengan batu. Ya, istijmar namanya. Batu. Cuman batunya juga jangan di situ-situ juga. Pindah. Misalnya bata kan segi 4 tuh. Segini satu, sisi ini satu lagi, sini satu lagi. Jangan di situ-situ juga najis sudah mustakmal. Ya, jadi pindah-pindah. Nah, tapi karena nggak ngerti, nggak belajar, nggak ngaji, nggak belajar fikih, akhirnya kencing aja sembarangan. Tuh, banyak begitu, banyak. Ya, oh, belakang Muhammadiyah sampai kalau saya lihat ya. Kalau ya kita lewat, baunya udah campur aduk, pesing. Belum BAB-nya, luar biasa dah, ya. Maka itu kata Rasul, kalau mendengar luar biasa, nggak akan bisa sanggup. Hanya sakola ini artinya jin dan manusia tidak bisa dengar, yang lain bisa. Wa yudayyiku alaihi qabruhu, dan disempitkan kepadanya kuburnya, disempitkan, digencet. Nah, itu. Ini sekali lagi pakai kacamata iman nih lihatnya ya. Jangan kacamata manusia zahir, nggak akan nyampe ya. Hatta takhtalifa adla'uhu, hingga tulangnya remek ya, berantakan. Kalau tulang remek gimana sih ya, kayak kita beli apa Mas Tri, bandeng apa resto ya, lah ya udah tulang kita begitu lunak, tulang lunak gitu. Tapi kalau Allah menjaga tuh mayit ya utuh gitu. Syekh Nawawi Al-Bandani di Mekah ya kan, ketika ingin dipindahkan kuburannya, kondisinya masih utuh, kain kafannya masih putih, padahal udah sekian tahun, ribuan tahun tuh, karena orang soleh tuh. Bahkan kadang orang yang belum lama udah berantakan ya, udah penuh dengan lumuran darah dan robek dan sebagainya ya. Kalau Allah menunjukkan kekuasaannya, tidak ada yang sulit bagi Allah Subhanahu wa taala. Rawahul Bukhari wa Muslim, hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Hadis ini sahih, menyampaikan kepada kita agar kita ini dalam hidup ini senantiasa mawas diri ya. Hati-hati ya. Kita senantiasa muhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuha. Hisablah diri kita nih sebelum nanti kita dihisab di pengadilan Allah Subhanahu. Mumpung Allah masih berikan kesempatan kepada kita nih. Ini bersyukur nih kita nih. Kemarin jahiliyah, sekarang bisa duduk di sini. Bersyukur. Ya, jangan merasa dibebani, jangan merasa terpaksa. Ngaji dilihat dulu bocorannya, makan apa, baru datang. Jangan. Datang pada tengah aja, pahala. Perkara nanti rezekinya apa, itu Allah kasih buat kita. Nanya WA dulu, emang apa? Tanya Danuk lah. Ya jangan, ya. Ini bekal, kan gitu. Kalau yang lain misalnya nggak hadir, itu urusan mereka. Yang penting kita punya kesempatan datang. Ya, kita baca Ratibul Haddad, benteng buat kita. Ya, ibarat pohon kalau nggak disiram mati. Tapi kalau kita disiram dengan zikir, dengan wirid, ya istighfar dan sebagainya, jiwa kita jadi hidup, ya hidup jadi tenang. Nggak gimana-gimana, nikmatinya jalan bagian air mengalir tuh. Urusan Allah ya itu mah ya, yang penting kita ikhlas dan bisa menjalankan ibadah. Nanti Allah atur. Allah atur. Kan kita cuman puyeng karena mikirin orang. Sementara kita nggak pikirin diri kita. Yang kedua, kita pikirin rezeki orang. Rezeki kita nggak bersyukur.
Mau bagaimana emang kita begini gitu. Jangan orang mau dipikirnya enak, begini. Lah belum tentu. Bisa aja dia permasalahan lebih baik daripada kita. Nah, maka perlunya apa? Bersyukur kepada Allah, manfaatin, nikmatin yang ada. Demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Habis Pak. Hah? Nama-nama ya. Iya. Oh, iya seleksi. Iya. Ada banyak kan? Jalan kali Bang. Habis semua. Masih habis. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Allah, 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 Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. الذين سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومواله وزياد الأولياء والشيعة وصوصا العدوي والرضي الكون أجمعين ثم إداروا بالمشايخ والتوحيد سيدنا ربك بالشر وسفر وسيدنا حبيب أمر عن العطاس وشيخ علي بن عبد الرحمن الباروس والحبيب عيسى بن محمد بن بعسل والحبيب علي بن حسن العطاس وشيخ أحمد بن عبد القادر بعسل وشيخ محمد بن أحمد بمسموس وجميع مشايخ وتوحيد أينما كانوا وحلت أرواحهم أن الله يرحمهم برحمة والمغفرة ويهين علينا لا إله إلا الله ويتوفون عليها يحققون بحقائقها ويلزمون طرائقها ويجعلنا من خواص أهلها ومن الذاكرين من
جزاكنا الله كثيرا بخير وعافية. وإلى هدى النبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والفاتح الأمور وأماقة الأمور والصلاة الله وسلام تماما على الإمام ولآله ختاما وعلى العلم الكرام وصابك النجوم للقوة الغرام للعرب والعجم. يا ربنا تركنا بأننا تركنا وإنا أسرفنا وعلى أسرفنا فاذكر علينا توبة تسير كل حوبة واستر لنا أوقاتي وآمن روعاتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين. ربي أسمع فضلا وجودا عنا باكتساب منا من مصطفى رسولي نرضى بكل سلي. صلى وسلم ربي عليه أتى الحب وآله وصحبه عدد تخصيص صحبه والحمد لله في الباد والتناهي والحمد لله في الباد والتناهي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Demikian yang datang semoga ini mudah-mudahan semoga Allah berdoa dan memberikan kita informasi bahwa kotak Bravo yang di bawah ada 2 kotak setelah itu masuk itu sudah dibuka tadi
dengan jumlah 5.300.000 ya kalau nggak salah. Kotak yatim 5.300.000. 3 jutaan. Yang itu tuh. Iya. Apa? Terus 3.333. 3.730.000. Iya, 5 juta. Karena 5 juta itu tambah lagi 300 sama Jadi dari hasil trombon itu insya Allah akan didistribusikan kepada para yatim yang ada di lingkungan kita, dan nanti kita tentukan saja kapan waktunya saja. Jadi kalau yang bisa ikut hadir door bisa mempersamai kegiatan daripada pemberian santunan yatim di lingkungan yayasan Pondok Kerja. Sekali lagi para jamaah yang punya rezeki silakan saja berapapun nilainya, kalau mau memberikan kontribusinya ke dalam kotak amal tersebut dalam rangka operasional ataupun jalannya kegiatan daripada yayasan ini, termasuk guru-guru santri dan juga kegiatan proses belajar mengajar, dan juga untuk kita santunan kepada yatim. Mudah-mudahan semuanya itu menjadi keberkahan dan juga kemanfaatan buat kita semua. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Terima kasih kepada semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.